Y si por estos días la pólvora, la contaminación, de pronto los resfriados por los cambios de temperatura los han afectado, pues este tip es muy importante para mejorar la tos. Y necesitan 3 ingredientes que son el limón, la miel y el aceite de oliva. Para aliviar esos molestos síntomas de la tos, les tengo este remedio natural y por supuesto muy eficaz. Lo que deben hacer es, exprimen 7 limones, le agregan 1 cuchara de miel y 1 cucharadita de aceite de oliva. Lo revuelven muy bien y toman todas las mañanas y también antes de dormir. La tos desaparecerá en poco tiempo. Les repito entonces, 7 limones, 1 cucharada de miel y 1 cucharadita de aceite de oliva.